En tan solo 18 minutos, a partir de las 10:30 de la mañana de este jueves, Gómez Palacio registró 36 milímetros de precipitación, y con esto ya rebasó la media histórica anual de 230 al alcanzar los 240 milímetros. La Dirección de Protección Civil detectó 18 colonias afectadas por inundaciones y encharcamientos, al igual que 10 comunidades rurales ubicadas al norte del municipio. Los sectores más afectados son El Amigo, Bugambilias, Los Álamos, entre otros. El titular de la dependencia, Alonso Gómez, dijo que la fuerte lluvia se debió a los remanentes de la tormenta tropical Pilar, 2 sistemas de baja presión y el Frente Frío número 3 que ingresó al territorio nacional. Señaló que continuará lloviendo el resto de la semana.